Ini dia reel berkualitas tinggi dengan harga terjangkau dari Seeking Vortex ukuran 2000 seperti ini ya. Ada juga ukuran lainnya, bisa kalian cek di keranjang kuning pojok kiri bawah. Seeking Vortex ini dia sudah power handle, sudah one way, dan juga sudah saltwater. Untuk putarannya ringan juga smooth banget. Sangat rekomendasi sekali ya. Untuk ball bearing di 5+1, gear ratio 5,2 banding 1. Untuk spool dia sudah metal, clickernya kriuk menggunakan advance clicker. Nah, untuk harga reel ini sangat-sangat terjangkau, kualitasnya sudah bagus banget. Buat kalian yang berminat bisa langsung cek aja di keranjang kuning pojok kiri bawah.